Horas dihita saluhutna manang di dia pehita maringanan. Noaing jupang dihita sada channel Advent Batak Ministry. Ya. Pendeta Sianipar, tu amang pendeta Hutasoit, dohot tu amang pendeta Purba, Horas tu hita salutna. Horas, horas, Horas. Nah, horas. saya do itu sudah, amang pendeta. Sehat-sehat dong, Pak Dita. Nah, puji Tuhan, puji Tuhan. Mulai tegurang. Hami mandok tuhita salutna amang dainang, mandok moleate tuhita na mangalean. Sada komentar di kolom YouTube Advent Batak Ministry. Nah, hami akan aposen Tuhan, asalam gok roha, hami pasahaton parsiajaran sekolah sabat bahasa Batak. Mulai tegorang tu amang dainang, saya totong menghitung channel Advent Batak Ministry on. Parsiajaran dihita, parsiajaran saplusada. Uluan ni parsiajarata, ama, anak, dohot, toddi, parbaria. Raing tajahama ayat syapilon, nadijaha amang pandita purba. Aisyah pilot dihita di persejarah di semingguan dieret Mesia Yohanes 14 ayat 26 songonam mahatana alai yang go pangodiani imato di perbadia sisuruon ni amai marhite hite guaku ajar honon jala painghot ton ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu. So ini masahatna merdongan mau lihat. Mulai tu amang pandita purba. Noaing marsiajar me, martangiang mahita, tangiang pamuhay, martangiang mahita. Alay amanami na di Banua Ginjang. Puji-pujian hasangapon madiho alay Tuhan. Dison naing marsiajar kami. Sian parsiajaran sikola sabat. Urupi kami marhite todi parbadia. Akan aposom. Napatorakon parsiajaran sikola sabat. Napa saplusada. Say anggiat ma marhite channel Advent Batak Ministry on. Gabi gudang halak mengatusi hatam nabadia. Gabi pasu-pasu ai tuganup akajol na manghiton YouTube Advent Batak Ministry on. Pasu-pasu amang pandita Sianipar. Pasu-pasu amang pandita Utasoy. Pasu-pasu amang pandita Purba. Dohot na posom pandita si Manungkalit. Hupang ido hami ma sesama dosa kami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin, amin. Tuhita amang dainang. Marsiajar mahita parsiajaran saplusada ya. Na akan dipatorang na posan di Tuhan amang pandita Sianipar, amang pandita Kutasoit, dohot amang pandita Purba. Sabat botari adong sada kutipan na neng kujaha di sabat botari di dok sangonon. Si Johannes mandok molo malungun ho nuaing mananda debata. Ikon ma idommu Jesusi
dohot akan noang dipapatar di bagasan hatai. Dalam sisongoni manugu hita tusada pangatusion na imbaru di akka hasadaon tonga-tonga ni debata na tolui. Hasadaon ni debata na tolui dohot manusia. Dohot persoaran na di tonga-tonga ni jolma. Persiajaran di mingguan marnida buku Johannes lau patadahon ama anak dohot to di parbadia di bagasan hata parsirangan. Noaing marsiajar mahita amang dainang di persiajaran di bagasan sa minggu. Noaing di hari minggu tabege masada persiajaran di patorang amang pandita Hutosoit. Sada suku-suku tu amang pandita Hutosoit. Suku-suku na sangonan amang pandita. Ahado na diajarhon amang pandita ni hasitonganon tu hita di holong ni debata di hita saluhutna. Mardongan moleate. Maulia tema amang pendeta yes manuk kalit di barita suku-suku munai ahado na niajarhon manang na di baritahon taringo tu holong ni Kristus imasian debata ama molo hujaha di kutipan di son di persiajaran hari Minggu di portibit taon adong sada panopaon na sumurung. Nasun sumurung sian panopaon ni ima manusia manang jolma. Jala sakap ni debata dinamanok pa jolmai ima asa mangulu di bagasan hasadaon. Naguk holong. Selai do mangulu di bagasan hasadaon naguk holong. Dohot debata. Nang dohot jolma. Jadi di topa debata portibit taon guk holong. Dang adong bada, dang adong akka, ilu-ilu, marabura, tumatangi, itu pas sudenggan. Alai sumurung maninna, jolma manusia, ya, jolma, itu pada bata, alane gok hasadaon dohot, holong tu debata, holong tu jolma, nang tu natinok pane debata salibu. Alai ini dok di persejarah tom muse, ujah otik nai, alai Lucifer mabuan dosa tu tanoon. Dosa pakorhon na manegai parsaurata dohok debata. Dosa manggobarhon dohot lipe debata. Di bahini Yesus menolukkan rumang hajol maun lao paswakon pangatusyota di debata jala mabuan panguluan haluan tu bangso Malaysia. Jadi naking tung macai sudenggan sun uli macai lehet situ tu natinok pani debat. Alai romanin na naking si Lucifer sibulis manega dibuat dosa tu pertigyo gabe kok dosai inorhonna adong pamate alai pos rohatta molo tauduti di pasajaratta di hari mingguon Johannes tulu ayat 16 do 17 songonom madidok ay sungunod do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asaw nang mago ganup na porsea di ibana.
asa hangoluan na saleleng-leleng na di iba. Ya sa pulpiton, aidang na disuruh debata anak nai tu portibion, asa uhuman na. Naik paluon na do portibion, tahe. Ubain na disuruh. Jadi dunggo naking dosa, dungarong dosa di portibion, di si Lucifer, sibolis, gabe ikomate ma jolma na tinokpan ni debata ala ni dosay. Jaladang arong halua alay roma to hatta debata disuruh ma anak na nasasaday. Pola do turun tu portibion lau paluaho kita asa gabe boy hitanina mangulu saleleng-leleng na diak kana porsia di bana dan dihumi. Uhum tuak kaparja. Jadi hido suku-sukun ni amang pandita yes manukalik nakaning ahadonan niajar honni hasito nganon tuhita holong ni debata. Jadi holong nai pola do di leon anak na nasa sadai tuhita asonang mago hita alai gabe hanguluan saleleng-leleng na. Oleh ate mamang di suku-suku munay tarsoni mana boy tupa-tupa. Mauliate di hatorangan ng pinarada ni amang padita Kutasoit atong masetakas jala sianggi amay boy manugulog hita boy porseya hita to debata marpanukum mahamisonali to amang padita sianipar songod dia do amang padita atai papatarhon hasesegan binahin ni dosa jala dia do lapatan na ay na debatado na mga luluy na sida dada na sida mga luluy debata boy amang padita siya ni patolak ko sa timordongan moliate Moliate mardonga sangat tu amang padita purba. Nagpasato suku-suku na siya marangatta. Naksongoniti siya natoro moliate marisaru jala horas marita salu na. Jala suku-suku rotung maselehet. Jadi di toppa debata akka jolo maina jolo di perla eden ima oputta na marguar siara sihawa di bain na sida gabesada persaura di ngulu di bana doho jolmai. Jadi persaura do ngulu di bata na manupai dohot akka jolmai. Jadi persaura do mulu tajaha maun di sada Musa ayat sada 26 do kosonon. Tolema ita toppa ma jolma tumiru rupata tudus pangalahota. Jadi tumiru rupata jala tudus pangalahota. Usada gubara don di jolma ini toppa debata gabe persaurat do dohot ibana nama nopai. Alai hinor honni akkadosa pitorsega do anggo parsaurani ido baen satakasna manang sasitongna dosa idala persirangat do dohot diriniba dala persirangat do marupo do ngajolma do persirangat do marupo debata ido sipata diaciti dirina dan holongi dirina dan holongi do ngajolma dan holongi debata. Jadi parsaurani gabi seiga do parsaurani. Jadi suku-suku ni amak padita purba nakingan songo dia do hatai papatarhon hasesega binahin dosa. Jala dia do lapatanna aina debata do mangalui jolmai. Ndada jolmai na mangalui debata di tonga-tonga ni pangulahon ni dosana. Jadi molo tajaha doon di sada Musa bigdu tolu ayat pitu rodi walu rodi siya do kosong non dungi tonggor mata ni nasida na dua jala di boto na marsiamara nasida marsiamara lapatan na salak salam omma sinonim ni marsiamara nasida
Gabe di semoti mabulong ni hau Arab bahen sabuk ni nasida. Duni di bege nasida masoran di bata Jehovah na mangedang-edang di porlaki di harol ni alugo maria botari. Gabe martabuni masih Adam do jelmanai di holak kolang ni hau akan di porlak edeni maradopon buhini di bata Jehovah. Dan lebih nasida jalan maila nasida ay marsaymara nasida salak-salang nasida dungi di jauh Jehovah ma si Adam di dok masungonon hei Adam didi ya doho hei Adam didi ya doho suku-suku no sasitong na dan naseriboto Yesus secara inganan nasida di dia Devoto Yesus, devoto debatado, nasida na martabuni di holak kolang ni hawi devoto do. Jadi suku-suku non dak suku-suku di dia do inganan langsung disebutullah. Suku-suku non Adam di dia do ho. Lapatan na sungonon. Bangamar dosa ho. Potopoti maribatan topoti marusam. Iusa setong na. Ada ko di dia do ho. Lapatan na di pihak ni sero sonari. Nga salak-salak ko nga marsaymara ho, nga mardosa ho, di pihak ni si Rosonari. O datang na lapatan ni suku-suku no. Di pihak ni si Rosonari. Jadi, si Adam manghalusi, ay may ilahami, ay marsaymara hami, ini betul hawi, dangahaw. Jol makodo na ilamot tuwahu, mangalehot tuwahu. Hawa, jol manis si Adam. Na ibutikoro perbenihaw na hularangi dangaw ulo kiro. Jadi masada kebiasaan buruk na tatoruson di permuluan di hasianganon. Molo marsala hita saya tebuat do sida liatta manalaho jolma lao patigohor dosatta. Jadi disalaho do na asingi isaw siarab do jolmanai, isaw jolmanai do uluki, di na mardosa na sida. Jadi pihak ni sirho, sasitong na didirho, nga mardosa hami Tuhan, apu ni mahami, urasi madosa, sasitong na ito betullah. Ang mapardamian na paringgaton, parsaorani, alay dangadong na paringgaton parsaorani, Gali persirangat do dibayan, di persirangat do dibayan. Jadi dialah sigana di pihak ni sedoho Adam. Amgilok ko di pihak muda Tuhan. Alay na masidalian nasida na pabali-bali dosa nasida, pabali papahenan nasida. Berarti patuduhon nung nga di pihak ni uloki manang si bolisin nasida. Alay Nang pasautan ni debata do pendengganan ni Jolmai do debata. Ni pasautan ni debata pendengganan ni Jolmai do debata. Ima ditongos ma anak nasi menugi jam sedai rotu banutongaon manulukun hajol maon. Asa dibahin ni hatai nunga saur gabe daging jalamusan di tongat-tongatta. Na paturuhon debata do hasangapuni. Jadi di porla EDP nunga debata na mangalului jolma na pasari-sari jolmai di bagasa dosana. Anggo jolmai itu dolomona masih lihat do bali-bali lapatan na dan diakui jalan ditopoti dosana. Alai nape songoni nunga di pada to debata Adam do tohawa molo muga doho jalan manguluhon akahamu baun. Da tongosok kudo si palua tuho. Alelak sonari haduado nang dia kapoparamu. Jala balgado pangaropan jala baga-bagani si Adam siawa. Nalaho madapot haluauni. Nagabi pasadaho peringganan di Jolmai. Jolmai doho debata. Ido bahen debatado na pasari sari Jolmai na mangalului Jolmai di bagasa dosana. Jadi tiki mardosa Jolmai. Debata dang idok kerangkat tangan. Adam dang urusak kui. Kodo mangalang mamutik porwehawi dang urusak dang.
Nah, kadang lepas tangan di mana? Kadang lepas tangan. Kadang lepas tangan. Alai debata turun tangan do. Turun tangan lapas edo sai imar konna dilului masih adam. Adam. Di dia doh. Di pihak ni doh. Alai suku-suku tu sana di pihak ni do kita. Ngaro Yesus Kristus seperti bion nalaho patureho perdengganan ni. Asa marsarta debata. Tajak ko Yesus Kristus di nagabe persauran ai Jesus ido do amai nama baik perdengganan ni persaurani mari Yesus Kristus tajak kom maimana mangulu maimana di mana ala tua ti mana sebona gijang tua tua ngon siap baru pertibat dan jole mana di porla Eden jala manopo na di mana do iman hita jala na di mana do hita tajak kon maimana na itromos de bata amai ima Yesus Kristus nagabe parenggatan parsaurata tu debata marhite Yesus Kristus. Oma amang padita purba nabui kupasahat mangalus kusukumuna mardongan mauliate. Mauliate godang tu amang pandita Sianipar na mengalusi suku-sukun amang pandita purba nako. No aing suku-suku tu amang pandita purba di hari Selasa suku-sukuna songonan tu amang pandita songon dia do ngoluta gabi di pauba molo pikiran manang pambayanammu saluhutna manggabarhon sakap ni debata di bagasan ngoluta upasa matu amang pandita purba mardonga molayate. Maliate di suku-sukun ng pinasaat niya ang padita si Manukalit, tung takas di suku ni nakingani, tung dia do ngolum gabe di pauba molo di pikiran manang pabenam musalhut na manggobar hosaka ni dewata di bagasang ngolum. Di pasajaraton tung takas do di bahin di bagasa buku Yohanes apostoli patorak kosong dia do Jesus anaki mangulahon ulaon na patadahon amay. Ditiking ulo ni Jesus, sude na ni ulahon na, sude na ni hatahonon na ni hatahon, ima siyan amay. Jalan na di ulahon ni Jesus, tiki di pertibyo Jesus, na patuduhon ise do amay. Na di ulahon ni mana ise do amay. Marulakula Jesus mangulahoni. Hata ama molo tabuka di buku Nabadia manang di Alkitab, manang di Bibel, guarna pater. Adong di surat di mana 130 bali. Jala 10 hali di Yohanes sada 10. Lubis yang 10. Ata pateri di surat. Lapatan ni jamita pasirangan ima sada sian inganan nagumudang di bagasa buku barita nauli na di si Jesus mamaritahon amay. Jesus sido sikat ni amay di tanon. Jala ibana ro lao makanguluhon sakap ni amay di bagasan ajol maut. Tungsong ni do memang ngulu ni Jesus dang siap pikiran na, dang siya hagugoon na. Alay na diulahon ni Jesus tiki di pertibyo Jesus makanguluhon ise do amay. Jala songo dia do holong ni amay. Nang Jesus didok do ibana ditongos amay laho pasidukon ulon na baluahon manusia. Nakinga de patorang amang padita Sianipar. Ditiki si Adam do si Hawa mada butu dosa. Dang nagabi si Adam do si Hawa na mangulului. Di bata ada mangulului. Adam di dia roho. Dungsai Jesus pola mate turus sa surgo lau pasayahon ulan ni bata ima na manobus manusia na mardosay. Jesus kusukun niya mang padita si Manukali nakingan sungod dia do ngulum gabe di pauba molo pikiran manang pabenam adong dosa do pasay na bata song nun opu raja di jolo matukoton siya lagudi akan adengga pinukan ni na parjolo siutonon ni nadipudi.
halapatan itu maturu. molo taulah ra nadenggan ne ulahun ni akoputta na jolo denggat dong ulutta akka ulahun nadenggan ulahun natikos ulahun natigor molo taulah dong ulutta sadarion denggat dong ulutta jisong dia dong ulum di pauben na molo taulah son na ulahun ni Jesus taringot holong taringot akapal ni ulahun na ringgan totu ninggam masude akapal ngulutta lam tu tikosna lam tu sitongna lam tu tigorna ma akapal nguluon molo i di pikiran dohod di parang pabainan totu di pauwa ma akaparange di pauwa ma akapangalaho jalan ngulutta pe gabe manguluhon ma songon na dibayan ni Jesus manguluhon isedo amay gabe boy mahita gabe sinodang di dia pita maringanan molo ngadi pikiratta jalan ngadi pabenatta saluhudna manggobbar sakka ni di bata je hita pe no begesa nasetotong manghuton apen bata ministrion siyanggi amatutu hita mangulahon jalan mamikili na manggobbarhon akasakka ni di bata asalam tuninggan na lam tu sitong na akan ngulutta sono mamungki sautik halus ni suku-suku ni amang padeta sama kalit mardongan moliate Mauliate ma diamang pandita e purba tung macai sikok nakaning dohot upasai ba hangiat matutu kapai hutihut hatani Tuhan songonak koput tanah julu. Jadi suku-suku maju muse au maju manukun jo tu amang pandita El Sianipar. Molo di buku Yohanes sada ayat 10 rodi 10 hadona ni ajar honni ayat itu hita. Hinariko ni to di porbadia di panol solion ni dosa. Personi mamang boy di patorang amang sautik jo sasongon nalamu sikop dia tu si hami amang. Mau lihat Nauli mama parito tasoi. Takka suku-suku munai molate malabo pusu-pusu. Amin. Masawati katorangan lau mangalusi suku-suku muna maparito tasoi tate. Jadi suku-suku na maktasoi nakingan songo dia do hatai adaw. Di buku Yohanes Bidusada ayat 10 kesongon harun ni ajarun ni ayat tu kita imahinarikokna to di porbadia pinalsolan ni kadusa na panalsolan dosa. Jadi molo tajahado di buku Yohanes nak pola jejut di peraturu di balas Yohanes songo dia do amai do anaki nak songo ni ulato di porbadia alai di dokod do di bidu 10 pat oleh 10 unang mabocaro hamuna molo lao peao manopot amai tongol sokuro to hamu imato di pangibur imato di porbadia na manogu-nogu hamu tu salut hasitongan. Jadi molo do akajol mai dan terjalosa imajis Krishna mate da tersilam adong dope na parpudi na marhuaso manogu-nogu asa terjalona imato di porbadia. Jadi molo tajahadon di buku Yohanes sada ayat 10 rodi 10 do kosongonon ai di pertibikat do ibana jalan marhites yang ibana do majadi pertibion pedang itadda pertibion ibana narodo ibana manopot na di banahian gabedang di jakon akka na di ibana dan jakon alai manang piga nama jakon ibana tu sida de leon puaso asa gabe anak idebatana sida akana porsea di kuarna ima akana tubuh siang mudar manak sia sakak ni daging manak sia sakak ni bawa tung sia debatado. Jadi Rojes Kristus tu bertibion nalo manopot na dibana do alai dan jalo jolmai akan nama jalo madapo hanguluam alai di dokma isongonon anggo sotubu amu sian ai do siat todi dan habo ngotak kamu harajaon ni debata
Jadi anggo tubuh siang ayat bisa todi dan habongotanna anggo harajau ni debata. Alapatanna anggo aeki holan pernyataan doi nungau kamu baun. Alai nama nagu-nagu jolmai jalan namar gogo mangulan kamu baun. Ima todi. Jadi todi porbadiai nalau menugu-nugu hita nalau pabuau tu hita nau ngasinggo dalatta nau pilit dalatta nau tersiladi dalatta nau mardul saru hita manugu-nugu hita temu kamu baun jala mangaleon hagu tu hita la mangulaun kamu baun. Ya suku-suku niamat tanah kinga mapadita aha mejarne ya tu hita hana rikot itu di porbadia lapor sedosa. Jadi to di porbadaido na babawa tu hita. Dada na makulik tu hita. Jala malubok matarotok ta jala tersunggul mahita dia kapangalaw syota. Jadi to di ido na marhusik tu hita malubok matarotok tersunggul mahita. Aung madihita sadar dia ka pangulaha pangalakata jala arong marihita panal solion. Molo tatol solido sai tung maseposido hinorhon di dosai tuhita tujolo manak tu debata amang debata para sirona gok dihami tuku takas di boto hami tung mabugang do ate-atem nang roham marnidahani mardus mukitangis tuhita manolo solido sai alai to di porbadeido na tayutihut. Jadi molotod di porbadei marhusik tuhita malubok matarotokta tarsunggul mahita. Alay si patak kazol madilao do husik mitodi di palua do nang akahusi mitodi. Alay ang gohita tinggil mahita. Jala songgok maruha di hita nalahu manakku anggo suara nitodi manang husim todi. Na boy di hita dari panal solion diaka dosata. Jadi doko masongonon di Yohanes orong ayat 20 sonon to di ido na panguluhon dang margogo anggo daging galedo to di ido na margogo alai daging na galei bondo margogo molo digoki to di ido idokon odihom mahami ale Jehovah mereka di porbadia na mengodiho kami sian si majojat nami sahatus tarupon nami taruponi obu kartina tarupon nami na mangodihon daging ate-ate nang to dinami jadi daging nagaleipe gay margugodo muli ngadiho to di porbaria aido ko to di ido na pangulo dang margugo ang dagingi galedo dagingi dalam bahasa Indonesia kamu sesungguhnya daging itu lemah tetapi roh itu adalah kuat. Jadi menurut kesonon di Yohanes pasal 10 pa 26 kesonon alai anggo pangodian ini ima to di perbadia sisironi amai marhite guarku ajar hurun nama akka paringotan na tuhamu ima nasa huatahu tuhamu. Jadi paingoton na jadi to di perbadia dakon na dosa paingoton hata na ipasay Jehovah tu hita na ipasay Kristo hita muki kita lupa do dia kahatai di hata na badia na ipasay Kristo hita alai anggoto di mangajarhon jala paingoto tu hita. Jadi memang to di dan boy lao sonotta di permulutta ikut songgok boto di tu hita songgok tu perdagingotta songgok tu todita naksonggo to ate-atetta lapatanna marharajauma to di bagasan parnguluatta jala to di ima na monugnog hita mangulaun hamubaun na palasoroh ni bata molo taulaun hamubaun palasoroh ni bata martua madebata marnida hita akay nakonna na pinaluana marhita Kritus oma amang padita siutasoit na boy hupasahat mangalusi suku-suku muna molo peo dang suku mungkin bah tapausus baga sarohatta orang dohata ni jolo manhat dokon gajangin nasahat ale pedektuk tapausus baga sarohatta ma pedita umana boy mangalusi mardonga mauleate butima
Mulai te godang tu amang pendeta sianipar lam takas halus ni amang pendeta mudah-mudahan mahita lam pajono tu joro di Tuhan. Lain suku-suku matu amang pendeta purba suku-suku na tu amang pendeta songonon. Songon dia dohita patuduhon holong ni debata dohot denggan. Songon holong na adong di tonga-tonga ni Yesus dohot amai di bagasan ngoluta sendiri. Mardongan mulai ate. Mulai ate, taringot patuduhon ate, patuduhon holongon, aga song namal don sawotik. Alanya ha, molo taingot, manandang tapal sejari, taringot ni ama anak do tod di perbadion, didikin madabu si Adam do si Hawa tu dosa, didului amai do, Adam di dia do ho. Nung saya musekan, Yesus tu asya surgo, matelah humokop jolma. Ala ni dosa. Dung sidung musekan, nung nakko Yesus sa tu surgo, dito nga sung setod di perbadia, lamanugo-dugo hita, paingotok kita. Jadi mulai sukut taling bahada patuduan holong ni debatain na. Unakon, mulai roko di Alkitab, mulai ipastapin na siap birang, ilesiamu. Unakon di pastap. So di pastap da petang kata pastap jolmai. Bahada ita patuduan holong ni se. Holong ni debat. Ale di so depan sejarah ton takas dudokon. Yohanes 10 jujut di kuari tang yang di situan ni malim Yesus. Atam yang naisondokon. Molo buka tajaha jojoros yang di bagasan Yohanes bidu 10 on. Jison taringok ni tangiang. Molo dia tuli dokon. Alay na manadaho. Debata nasasadai nasitongi. Doho Yesus Kristus nasinurum. Ido hanguluan nasaliling-liling na. Dada debata songon na tapikili. Mole ono no elu dokon. Nunga hupapatar gormi tujolma akan na nile homi tuau. Diladoti na sahatami. Jala nunga porsia nasida. Hodo marsuruhau. Biasa pelubitu disoni dokon. Parbariai manasida di bagasan hasitongan. Hatamido hasitongani. Jala tanging di Jesuson. Napabahot tu amai. Ia jolma nung majalo hatani di bata. Jala nung mga radoti. Jala porsea mga radoti hatani di bata. Didok parbariai manasida di bagasan hasitongan. Hatamido hasitongan. Jadi suku-suku ni nakingnya dihita. Ngatumbal gabi holong ni bata. Ngatahidabe. Di namadabu si Adam do si Hawa. Di namate Yesus dia pun silong humokop kita. Di tao ngosum si tod di perbadia. Lamanugunugu kita pengotong kita. Mabuo kita tu dalam hasitongan. Jadi dalam lapatuduhon. Holong isongon holong ni amado Yesusi. Taula humma hati goran. Taula humma hasitongani. Asalam badiyahita. Asalam tudenggan na ngolutta. Molo nga taulahon. Taihuton. Tapaturu holong lebata. Marhite mangulahon. Hasitongan. Nang tajaha di Bibel. Narong dihita ganupan. Jadi siang gia mahita. Molo sukun na lapato patuduon holong lebata. Taulahon na denggan. Taulahon hasitongan. Ido dalan na pasonakon rohan ni bata na patuduon holong ni bata naung maringana di bagasa rohatta. Ima songot tabahan manang na alus ni suku-suku ni maldonga moliate. Moliate godang tu amang pandita purba lam takas mengalusi suku-sukun di hari Kamis nakin seanggia mai lam gabe tambah hapor seta tu Tuhan. Lain, tapi mas ada rimpunan na dibain amang pandita
hutasoit. Pangido hami ma tumang pandita mulai te. Jadi songon ripunan ni parsejarata di Satikyon ama anak doh todi parbadia ganuk na tinopana di Portibion tung sudenggan alay na tinopanay gabe gokdosa alani si Lucifer, si Bolis, rodo debata marhite Jesus Kristus lau paluahok kita jalanako tu surgo para de inganat di kita dungi ditongos mato di porbadia nalau mabay kita margogo nalau paimay mahon aroroni tuhatta Jesus Kristus na paluahalipon. Jadi sudei sundeng gaddo muse songon ditiki di porla Eden. Woi mahita sahalion rap doh tuhatta debata saleleng-leleng na nian di harajon na. Tarsong ni masautik ripunan ni parsejarah ton saya di pasu-pasu Tuhan mahita manotong siganu pari tong matabain aporcot tagomos ima tuadupan ni debata mahita Yesus doh tod di porbadia. Song ni amang ripunan dihita mau liate godang mardongan polong. Mau lihat godang tu akan apa ni Tuhan pandita El Shenipar, pandita M Tesoit, do pandita E Purba. Napa torakon di bagasan saminggu persejaran Sabtu sada. Maing tapangido ma tangiang panipuli tu amang pandita Shenipar. Hari ini amang pandita Shenipar. Ala duksi pulo jalasun persejarata di bagasa pertikianon tapasada marohatta jalan martangi yang mahita. Ale Jahoba de batanami nama kabangsa di Ponogija. Takas do hurajumi hami amang nabasa. Hami jolma on di top padebata bahin sada persaura di ngurunami doho debata. Alai hinorhonnya kadusa. Gabisega do persaurani. Marsirang do hami siya kami. Marsirang do hami siya nakadunga jolma. Jalan marsirang do hami siya ko. Alai di tomosodo anak musadek siya tubanwagijat tubantungaon. Nagabidala persaura di hami. Alai alani hagugun hapur tibion. Jara hagalion niya kaparingon nami. Akka jolmay si pata. Daktar jalona de bata. Na ditongos ni de batai. Asa buta kasboto hami. Siya dia do hami. Lautu dia do hami. Jala aharola batan na ay mangulu. Alay to di porbedi tongos de batado. Jadi do Kristus unang mapocaro hamuna. Ay nalato nopot amai. Tongosok to hamu to di porbadia. To di na manuguro hamu to hamu baon. Na mangajar hasitongan. Na to di porbadia. Na paingoton akahatay di hamu. Ang giya mali Tuhan. Tiki na makulik to di porbadia to hami. Na marhusit to di to hami. Malubok matartot nami, jarak tersunggul mahami, usol solehai madusa nami, jaraw Panginoon hami ma, asa to di perlu dibongot tungulu nami, ganuk marsada-sada, jara didihon mo to dito hami, to di na mangodihon, di hami huaso, mangodihon siya sima jujat nami, saat terpon nami, na mangodihon, daging, pikiran, to di nang ate-ate nami. Asaluhut dia kapaningan nami kapikiran nami. Saluhut dia kaparminingan nami pakatan nami. Saluhut dia kapadala nami ng pangalpapainan nami. Saluhut na pasangapon ho. Mauliate mariholi Jehovah. Urati masalut kadosa nami. Leo marihami ngulunay baru. Marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oke, dihamu karena hinaholongan ni roha. Kami sian Advent Batak Ministry medok maliate. Nah setotong mangihutton Advent Batak Ministryon. Nah setotong manangi akok kami. Tanging mas tamya kita mangdainang asatung langgok roa hami na pararehon persejaran sekolah sabaton marhite bahasa Batak. Sanggiat matutong hita dina masyajar persejaran sekolah sabaton lam tu hipasna hita lam tutoguna haporsyota
Menomu-nomu harorone debata napa dua halihon. Hami sian Advent Batak Ministry madok tuhita salhuna. Horas. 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 Horas mata di madingin, pir mata di matogu. Amin. Hmm.